Arkadaşlar videoya geçmeyi unutmuşum. Videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İlk önce abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Ya kule yapacağım ya bina yapacağım arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim, kule yapacağım. Şimdi bütün her şeyimi hazırladım. Arkadaşlar. Tabi elimle yapmayacağım, nasıl olduğunu biliyorum. Kafam karışmasın diye. Böyle. Arkadaşlar buraya iyi bir yer yapacağım. Oraya geçeceğim kafamın orada.
üstündeki yeri. Sizi süper ve sürpriz şey bekleyecek ama şimdi söylemeyeceğim. Bina yapacağım. Arka planda hadi bay bay. Arkadaşlar evimi görmeden önce like atıp abone olmayın ve yorum yazmayı unutmayın. Bilmeye çalışsanız o yüzden. Hadi eve gösteriyorum. Arkadaşlar ışık koymayı unuttum. O yüzden özür dilerim. Burada örs setim var. Arkadaşlar burada evcil hayvan var. Bir de suda. Bu hayvanı bilen yorumuna kalp atacağım arkadaşlar. Onun için yoruma yazmayı unutmayın. Burada hangi hayvan var yoruma yazmayı unutmayın. Bir de evcil. Her zaman suda ve yüzüyor ama bacakları var. Arkadaşlar. Onun için bilmeye çalışın. Evin dışı da böyle. Elmaçtan. Burada havuz var. Tam yapamadım. Yapıp geliyorum. Arkadaşlar yaptığım havuz böyle. Burada inekler var. Burada da samanlar var. Yemek için. Onun için arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Beğenip abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.